Tsipimilung. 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 Eine. Ins. Tsipimilung. Warum hör ich mich selber? Warum hör ich mich selber? Hallo, geht da was? Offensichtlich geht da schon was. Hallo? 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 Hobby! Ich bin's, Birger. Heit machen wir mal wieder ein bissel chilliger. Es wird nämlich jetzt dann wahrscheinlich intens. Ja, sagen wir's, wie es ist, ich glaub, es wird intens. Habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Birger am Micker, 20 Uhr, mit einer neuen Runde Doom Eternal, die DLC 1, The Ancient of the Gods. It's time to zipfe some Viecher, ne? Einfach, weil wir's kennen. Was? Ja, Mister Dampfler, habe die Ehre. Jetzt gibt's mir erst mal einen Haufen rein. Wenn wir schon ausnahmsweise mal nicht unterbrochen werden. Habe die Ehre an! Lucke, an den Birger. Ich lese meinen eigenen Chat vor. Nice, Birger. Good job. An den Wein, an den Duffy, an den Bornelkramer, an den Jocke, an den Daffy Duck, an den Metal Devil, an den Herrn Geier, an den Bichler, an den Devil, an den Bornelkramer, an den Mister B, an den Bortigen, an den Alexander, an den Niki, an den Firehunter, an den Eiselwusel, an den Leli, an den Martin, an den Mister B, an den Dampfler, an den Mister Mesh, an den Jodelmax, an den Forest Quarter, an den Bugel, an den Firehunter, an den Leli, an den Black Pole, an den Getinixo, an den Bornelkramer, an den Maxi Kim, an den Holzkopf-Alarm. Holzkopf-Alarm. Okay. An Klaus World, an den Herrn Kratzer, an den Hallo, an den Zach, an den Bradl, an den Klaus World, an den Michaela, an den Time to Mine, an die Leli, an den Franz, an den Maxi und an den ganzen Rest. Wie geht's euch? Mir geht's gut. Servus, wir sind wieder am Start. Hashtag Bussi aufs Nussi. Alter. Das war jetzt das erste Mal seit Monaten, also wirklich, das war, glaub ich, das erste Mal jemals, Alter, dass nicht innerhalb der ersten 10 Sekunden dieser Alert losgeht. Ich schau schon die ganze Zeit so, Alter, ist irgendwas kaputt oder was weiß ich. Und dann kommst du. Und Frauke. Und ich bin ein Rasensprenger. Heit wieder just BRRRCCYY, oider Trinkglas. Du besoffener Teufel, dumme Merci. Alter. Mojo und Frauke. DRRT, Grüße aus Österreich, und heite wird's Zerpimmelung geben. Das weiß ich noch nicht, ich fühl mich jetzt schon. Mojo und Frauke, ihr habt's letztes Mal schon so eskaliert und ich, was, ich. Nach 2 Mitgliedschaft darf einmal Donation kemmer. Nein, die darf nicht kemmer. Wo ist denn das? Da, wer schreibt's? Der Blackie. Well, that escalated quickly. Habideri Preiselbeere. Und ja, i woaß, wos i do dua. Hey, ja, merci as always. Mojo und Dinger, der 100er ist einfach zu krass und ich weiß nach wie vor nicht, wie ich mich bei sowas verhalten soll. Das, mein, ich war letztes Mal auch schon einer. Von ganzem Herzen vielen herzlichen Dank. Ich hab noch nicht recht viel da. Nehmt's doch den 100er und dann kauft's euch halt vier T-Shirts. Dann habt's wenigstens was davon. Oder zwei Pullis oder irgendwo, oder mit 100 Euro, ich kann nicht umgehen damit, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Mojo und Frauke! Da kriegst du die Böwe getreten und der ganze Rest natürlich auch, ich les gleich nach, ey. Imano, mei Chef mag mi echt net, Smiley mit Freudentränen. Merci, Alter. Merci, ich weiß nicht, was, Leute, jetzt chillt's, weil ich nicht mehr nachkomme. Was ist denn los mit euch? Habe DRRRRT. Achtung, Witz. Mike. Schwarzer Humor ist wie Essen. Hat nicht jeder. Griaß bitte an Basti und Miley. Basti, Miley, fühlt euch gegrüßt, merci. Dankeschön, Leute. Stolzer Löwe, merci, bitte. Nein, das ist, Alter, jetzt bitte, ohne Scheiß. It's time to shine. Irgendwann reden die Leute nur noch von Hundertern und 50ern und nur noch Geld und wie viel hat er heut gekriegt und wie viel hat er das letzte Mal gekriegt und was weiß ich, Alter. Bitte, bitte hört's auf mit den fetten Beträgen. Macht's es doch gediegen, Alter. Mach, weißt, en Fünfer. Mach e Mitgliedschaft. Weißt, sag ich, merci, Alter. Geht runter wie Butter. Kann ich mich drauf verlassen, kann ich arbeiten damit. Mit sowas kann ich nicht umgehen. Ich kann mit dem 100er nicht umgehen, ich kann mit dem. Es hört halt auch nicht auf mit 20 aufwärts. Es hört halt nicht auf. Der Paul hier. It just doesn't stop. It doesn't stop. Warum? Ich versteh's. Ich kann mich net mal mehr bei die Leit bedanken, weil's so viel, ich kann nimmer. Alter, Mojo, merci, Domi, merci, Stocker, merci, Maris, merci, Jager, merci, Seitsching, merci, Flo, merci, mein Löwensepp. Herr, ich warne dich. Habe DRRT. Birger. I fucking warn you. AF an scheener Zappel. Ich komm in der Liste nimmer, der Löwensepp, merci, Alter. Hashtag Guste, Hashtag Kapuziner. Ich hoff, dass er gut wird. Er wird wahrscheinlich massiv anstrengend, wir werden sehen. Zerpimmelung. Mike, merci. Jonas, merci für den 50er, Alter, die braucht's aber net. Frickel, merci. Stolzer Löwe, merci. Der Fabio. Was? Der wird gediegen, geht er zum Phobie Squad, sagt da, Fünfer, der tut mir net weh und ich wer net reich. Super Sach. Fabio, is zwar leider net angezeigt worden, aber das hilft halt jetzt halt auch nix. Merci, Alter. So, Sphinx Mad Max. Okay, leck mich doch am Arsch, Alter. Die Murada-Familie wart scho auf dei. Sphinx Mad Max, ich war. Tja, und genau das is, was passiert. Is genau das, was passiert im Chat. 6 Minuten 350 Euro Respekt. Für 8 Minuten 400 Euro. Irgendjemand liegt auf alle Fälle daneben. Die Leut fangen an mitzurechnen und was weiß ich, Alter. Das is halt einfach, bitte hört's auf, Alter. Bitte. Merci, Alter. Mister Mad Max, merci, vielen herzlichen Dank, Alter, aber 150 Euro is einfach. Geile Zerpimmelung, Hashtag Österreich. Pamela Style, merci. Sporrer Flo, merci. Ja, mittelmäßig. Alter, jetzt, Alter, ohne Scheiß jetzt. Oida Ibex, heit endlich moi wieder, dass i vorbeischau. Hashtag Zerpimmelung. Monatsanfang, anders kann ich mir das net erklären, Alter. Stoffel. Und alle anderen. Is scheißegal, Alter. Bitte hört's jetzt auf damit. Es reicht. Okay? Stoffel, merci. Löwensepp, merci. Fabio, merci für die Mitgliedschaft. Sphinx Mad Max, merci, Alter. Paminger Style, merci. Flo, merci. Bierman, merci. Wenn wir in 10 Minuten streamen, 1000 Euro und offline gehen. Habe DRRT. Ich hab leider kein, ich seh das selber net. Ich rechne leider net, Alter. Was soll das? Ich geh jetzt dann, Alter. Ich geh jetzt dann einfach. Was soll denn das eigentlich? Das steht halt einfach auch in keinem Verhältnis mehr. Was soll ich? Mister Fink, merci. Domi, merci für deine 3,50. Bärmann, Alter, 20er is zu viel. Die anderen haben auch zu viel. Da sag ich schon gar nichts mehr. Alter, da sag ich schon gar nichts mehr. Ja? Und hört's auf mitzurechnen, weil sonst mach ich einfach nimmer. Das macht mich richtig krass lästig. Weil's irgendwann nur noch drum geht, wie viel Geld das geflogen is. Ich versteh's halt einfach net. Zerpimmelung, Hashtag stolz auf Squad-Mitglied. Herr Maurer, merci für den Zehner, danke für deine Mitgliedschaft, Alter. Grotze, Birger, nein, funktioniert nimmer. Ich hab mich mental so massiv heit vorbereitet, dass wir diese scheiß Doom-Scheiße durchstehen. Und so viel Pro-Gaming außerhauen, wie's noch grad irgendwie geht. Jetzt kommt's ihr, macht's mir den ganzen Plan kaputt. Weil jetzt wer ich nämlich noch so halbscharig nervös auch noch, dass ich auch noch abliefern muss. Und weißt, was ich auch noch vergessen hab? Die scheiß Ankündigung im Discord außerzumrotzen. Das vergiss ich jedes Mal. Vergiss ich jedes Mal. Is aber wurscht, ich hab schon vorbereitet, da drück ich da jetzt auf Jetzt senden. Pass Obacht. Indem wir auf Veröffentlichen, Bestätigen und dann drückt man da noch auf Zerpimmelung. Das ist zwar genau, wart, 9 Minuten zu spät, aber hilft sowieso nicht. Leute, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Der Lele, wenn jetzt da nicht aufhört zum Mitzählen, dann kriegst du einen Bann. Das ist einmal das Erste. Okay? So, Dankeschön. Und der ganze Rest auch. Das hören wir sofort wieder auf. Devil Lux, merci. Merci für deine 50. Zwei Pullis, zwei Tassen. Dann wirf doch nicht auch noch da einen Fünfer rein! Und ein Leiberl, wo dir weh stöht. Ich hoff, dass der Daumen, merci, Alter. Da hast du wenigstens was davon. Da hab ich weniger schlechtes Gewissen. Dankeschön. Herr Frick, merci. Du musst umgekehrte Psychologie machen. Du musst umgekehrte Psychologie machen. Haut's her, die 200! Gib mir die 200! Ich will die 200 sehen! Sonst So. Wennst du meinen Stream schon anschaust, meinen hochqualitativen Content, dann will ich hier auch den Tausender voll haben. Ja, vorher fang ich nicht an. Ihr scheiß Anfänger. Kruzifix, Alter. So. So, jetzt is Ruhe. Freunde der Sonne, es is 10 nach. Donations sind jetzt aus, mir scheiße. Leute, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Leute, Ruhe is jetzt. Herr Freak, merci, Ton aus. Ich möcht nix mehr sehen jetzt, Alter. Jetzt is, Alter, ich krieg en Schlaganfall. Es reicht jetzt. Ohne Scheiß. Das is ja wohl Witz. Das is wohl wirklich ein Witz. Dankeschön. I'm fucking serious. Das is einfach e Nummer zu krass einfach. Ich weiß nach wie vor nicht, wie ich damit umgehen soll. Vielen herzlichen Dank. Ich sitz bloß da, spiel Computer, rotz mein Dummscheiß ins Internet und fertig, aus, Amen. Ich hoff, ihr wisst, was da deert. Ich kann's nur immer wieder sagen, es is einfach zu viel. Es is zu viel. Ihr wisst aber mittlerweile auch, wie oft soll ich's noch sagen, ich weiß es nicht. Ich hab gehört, wir haben uns heut da versammelt, um sauber Viecher zusammenzuzipfen. Ha? Ich will die Viecher zusammenzipfen. Viecher werden hier zusammenzipfelt. Das will ich. Wer will das noch? Einen Chat. Ha? Herr Mader, Ruhe is jetzt. Ich mach nix mehr, auf geht's, Metzger, jawohl, das wollt ich hören. Das wollt ich hören. So, jetzt machen wir erst mal einen Platz frei. Dann tun wir uns einmal so halbschauig aufwärmen. So. Sphinx Max, auf geht's jetzt. Also, das warst du. Wer war denn der andere? Der Mader. Lass dich doch nicht so triggern, hast es doch eh verdient. Ich hab mich auch noch nie triggern lassen, gell? Was ganz was Neues, wieder mal was ganz was Neues. So, machen wir erst mal unsere Alles in mir, alles in mir schreit, ignorier's. Ist dir oder euch, Mojo und Frauge, bewusst, dass ihr grad 250 Euro ausgeballert habt? But why, oder? But why? Alter, da hätt's fünfmal richtig ordentlich zum Essen gehen können. Zu zweit. Fünfmal. So richtig geil, Alter. Man kann zwar momentan nicht essen gehen, okay? Touché. Aber, Alter, da bleibt mir halt einfach das Hirn stehen, Alter. Eigentlich soll ich die ausschalten. Eigentlich soll ich das tun. Eigentlich soll ich die hergehen und soll ausschalten. Und sagen, Freunde der Sonne, so nicht. Schalt's ein, merci. Aber ich geh einfach mal schwerstens davon aus, ihr wisst, was jetzt. Und dann kann's nicht so weh tun. Anders kann ich's mir nicht erklären, tut mir leid. Ganz ehrlich, lasst lieber mal ein Like da. Warum auch immer, Alter. Ich hab noch nix da, ich bin nur da gesessen und hab mich mit Geld anschmeißen lassen. Also, wenn das einmal kein Like nicht wert ist, dann weiß ich's auch nicht. Und ein Abo mindestens, Alter. Wenn das kein Abo, Like und Glocken. Hey, aktiviert einmal die Glocken, Alter. Stell dir das einmal vor. Für die Leistung, die ich jetzt in den 13 Minuten gebracht hab, das kann man schon mal machen. What the fuck, Alter? Danke, Leute. Dankeschön. Okay? Komm, jetzt fangen wir an. Bitte, bitte, bitte jetzt. Bitte. Stop it. Stop it. And listen. Stop it and listen. Ich hätt gern so einen Listen-Sound wie von der Navi. Wer weiß, was ich mein, ab in den Chat. Bleibt mir das Hirn stehen, Leute. Ich wollt mich grad aufwärmen. Jetzt starten wir mal ein Spiel, währenddessen macht mir die Lockerflockig, Herr Frick, nochmal merci. Das waren jetzt auch schon 25 Euro oder was, weiß ich nicht, Alter. Merci. Ruhe is jetzt. Ja, Bethesda, fuck you, Helper. Wie war's das? Wie war das? Ich hab übrigens vorgesorgt, Bethesda ist jetzt per Firewall ausgeblockt. Ich hoff, dass diese Scheißdrecksmeldung nicht mehr kommt. Das Allerwichtigste. So, oh, im Hintergrund hören wir schon ein bisschen was. Ich hoff, ihr hört auch was. Das ist wahrscheinlich schweinslaut, oder? Jetzt reißt es wieder einen Schell. Ich dreh ein wenig runter. Moment, auf minus 8 ist mir's gegangen. Jawohl, das hört sich gut an. Währenddessen machen wir mal unsere lockerflockigen Fingerübungen. So, ja, ein bisschen warm werden, meine Gicht bratzen. Ja, ich hab halt den ganzen, ja, nicht den ganzen, aber den halben Tag. Ja, doch, den ganzen Tag tippt. Ich arbeite an einer Mini, Mini 100K Special, ja, an einer Fortführung. Die meisten werden wissen, was es wird. Das Kruzifix, wo ich eigentlich machen wollt, das verschieben wir nach irgendwann, was weiß ich. Währenddessen listen to the background music. Wir konzentrieren uns, wir beschwören herauf alle Pro-Gamer-Skills, die an dem heutigen Tag verfügbar sind. Strecken wir uns ein wenig. Ja, so, hier diese einfache Übungen, einfache Übungen. Ich seh schon, ich muss mir eine zweite Kamera aufstellen wieder. Da hinten mit Greenscreen und dann müssen wir kurz vorher ins Fitnessstudio wieder. Ja, hier ein paar Kniebeugen. Finger stricken. Ausbeideln. Can you feel it? Can you feel it? Zag ich eich gleich das Allerscheenste, wenn ich spiel start. Hinweis! Klar, schon wieder! Ja, aber ich glaub, das ist a gute Nachricht. Weil es kann sich einfach da nicht verbinden und darum, Spieldienste können nicht erreicht werden. Ja, dein Mann kann nicht erreicht werden! Hinweis, was? Ist das dein Ernst, Doom? Kann ich jetzt das Spiel nicht starten? Bethesda, are you fucking serious? Manu, welcome to the squad. Merci dir. Kriegst die Böbi trete. Ab in den Chat, habe die Ehre, Manu. So, was tun wir da jetzt? Ich hasse es so sehr, Alter. Dann müssen wir die Firewall-Geblockerei wieder aus, also wie ich das seh. Kann man das deaktivieren? Regel deaktivieren, ja. So, probieren wir's halt nochmal, oder? Ich scheiß her, wenn wir mir die Scheiße halt wieder haben, dass ich alle 5 Minuten unterbrochen werde. Dann flipp ich aus. Ich flippe aus. Ja, übrigens, wenn man auch sehr schön sehen kann, dass mindestens 5 Minuten, ich hab's vorher sogar noch probiert, da ist's gegangen, jetzt kann ich mich gar nicht mehr verbinden. Wahrscheinlich muss ich das per Firewall blocken, währenddessen ich im Spiel drin bin. Weißt was? Das tun wir. Das tun wir. Das ist a gute Idee. Ah, Flashbang to my face! Ah! Gott, Bethesda, ich hass dich so stark! Ich hass dich so stark! Trink ich lieber mal. Ja? Beruhigungswodka, Gorbatschow aus dem halben Krügel, Minimum. Vorher fangen wir gar nicht erst an, vorher steh ich gar nicht auf. Okay? Also Pro-Gamer-Wodka ist das. So, geht jetzt da was? Ja, nein, doch, vielleicht. Ja, bei Bethesda nicht anmelden. Verbindung zu Bethesda wird hergestellt. Ja, sí, señor. Sí. Ja, wunderschön. Und jetzt, wenn ich da auf P druck, was passiert dann? Es lädt. Oh, welch Wunder. Es lädt. Wer war das? Toxic Haze. Merci für die Mitgliedschaft. Und noch der weiter auch noch gleich. Vielleicht ist er mein Vater, keine Ahnung. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Toxic, habe die Ehre. Vader wollte ich sagen. Ab in den Chat, habe die Ehre, Toxic, habe die Ehre, Vader, merci für eure Mitgliedschaft. So, listen to the sound. Jetzt pass auf, jetzt schauen wir mal, was passiert, wenn ich jetzt block. Schauen wir, was passiert, wenn ich jetzt rausblock. Ich block dich aus dem Leben! Du Fuddelapperl Sepp! Regel aktivieren, ja! Tu es! Und jetzt, da, Spieldienste können nicht erreicht werden. Dein fette Mann kann nicht erreicht werden! Ja, Spiel fortsetzen. So, wir machen uns warm, beten wir zum lieben Herrgott, damit er sagt so, ja, das mit dem Blocken geht schon, ne? Schau mal, ich drücke Lert. Lert. Ich muss Lert drücken. So. Ruhe, schauen wir uns an. Manu, merci für den Fünfer, Stolzer Löwe, merci für den Euro. Ruhe ist jetzt. Mehr Musik, weniger Geballer. Dr. Hayden ist der Seraphim. Er war bei uns die ganze Zeit. Der Dr. Hayden. Tut mir leid, es besteht kein Grund für... Kommen Sie schnell, es geht ihm echt nicht gut. Irgendwas geht da vor sich und keiner weiß, was mit ihm nicht stimmt. Nun, wir wissen es noch nicht. Oh, ich schau so badass aus, schau mir an. Die Lebenssphäre des Vaters ruht auf dem Ingor-Heiligtum in den Blutsümpfen der Hölle. Blutsümpfe der Hölle? Mein Körper leidet unter rapider Transfiguration. Daher brauche ich den Vater. Geh zur Gruft und besorge die Sphäre des Vaters. Er muss wieder Fleisch werden. Ich werde dich nicht begleiten können. Fleisch. Makers können das Schattenreich nicht betreten. Ich werde auf dich warten. Beim Heiligtum. Der Seraphim kann die Sphäre nicht holen. Mr. Sheep, jawohl, das ist der DLC. Mission 2. Es ist verboten. Ich habe die Blutsümpfe lokalisiert. Sei dankbar. Trotz all deiner Verfehlungen wird dir die Ehre zuteil, den Göttern zu dienen. Einmal mehr. So, Da sin mer! Weißt, was mer jetzt noch schnell tun müssen? Grafikkarten auf Vollgas, Leberkas, Alter, weil sonst geht da gar nix. So, gib ihm die 100 %, ja, rotz rein, dann spielen mer mit 480 Millionen FPS. Bringt zwar aa kein Skill net auf den Tisch, aber is scheißegal, Alter. So, hole die Sphäre des Vaters. Kann ich da sonst irgendwas Cooles? Weiß ich net. Ein ins Portal. Ärsche aufreißen. Ärsche, Ärsche, Ärsche. Die Blutsümpfe. Oh, schaut finster aus. Schaut finster aus, schaut ein bissel aus wie so Warhammer Necrons, so dieses typische dunkle Grau, Stahlgrau und Grün. Ja, die Musi, Musi. It's getting intense. So, Vorwarnung an alle. Mein üblicher Blödsinn is jetzt wahrscheinlich zu Ende. Ich werd mich bei dem Spiel sehr, sehr stark konzentrieren müssen. Man verzeihe mir, bis ich da wieder ein bissel drin bin. Mir werden wahrscheinlich oft sterben und irgendjemand zählt schon mit, wie oft dass ich stirb. Wir werden sehen. Wär lustig, dass sie uns eine Story erzählen wollten. Doom und Story, Alter. That's cute. So, wo sin mer? Ich sehe, dass Ihr Missionsziel die Zerstörung der Sphäre ist und nicht, sie zurückzubringen. Erst einmal sauber. Sir, das ist nicht, um was Dr. Hayden, der Seraphim, uns, Sie gebeten hat. Ich weiß nicht, was. Die komischen Ohren da, was ist denn das schon wieder? Geh weg! Das dürft nochmal her, ja. Geben mer gleich einmal dem Dicken. Geben mer lieber gleich einmal dem Dicken und dem Kleinen, geben mer aa Raketen, einfach weil mer's kennen. Na Gott, wenn ich da schon wieder so behindert umeinander spring. Was tut der? Ach, da kann man runterspringen. I see! I see! Um Gottes Willen, Alter, was zur Hölle ist das? Was ist der mit dem Dicken? Was ist der mit dem? Alter, mit Zusammenzipfen hab ich was anderes gemeint. Was ist der jetzt mit dem? Komm rein, schießen. Tu mir den Mund her, du ohrreiches Mistvieh. Bist du besoffen, Alter? Au! Was ist dein Problem, du fetts Wiener Würstle? Da, schau hin! Kuppen abgeschossen! Einen Kuppen! Alter, du siehst ja weniger aus wie ein Marauder. Was ist mit dir los? Du bist gar kein so ein massiver Zipfel. Können wir da irgendwie rauf? Das müssen wir jetzt einmal kurz erkunden. Ja? Na ja, da können wir rauf, schön. Ja, mal so. Wie kommt man da rauf? Ja, kommt man. Schau hin. Schau ihm hin. Und einegerotzt ins Viech. Und einegerotzt, und einegerotzt, und einegerotzt, und einebrochen, und da ist der Dicke, ich hab den genau gesehen. Ich hab den genau gesehen, ja, dir muss man im Popo einschießen, das weiß ich schon. Eine im Popo. Eine im Popo. Stirb, du Sau. Kein Damage. Mister Werb. Oh nein, nicht du schon wieder. Na, geh weg. Geh weg, na. Kim, halt dein Maul und du Hundsviech auch. Kim. Ja, ist recht. Ist recht. Ist recht. Was ist los mit dir, Kim? Das Scheißgift! Okay, müssen wir vielleicht doch kurz mal gucken. Ja, da müsst schon zu zweit kommen. Ja, so nicht mehr. So nicht mehr. Was haben wir jetzt da alles? Ja, gehen wir weiter. Machen wir einen Speedrun draus. Da ist er. Was haltet ihr da davon? Na, machen wir natürlich nicht, ich bin Kacknoob. Hey, so nicht, mein Freund, gell? Oh, der hat mich angezündet. Ja, dann brenn ich halt, ist mir doch scheißegal, Alter. Mehr Munition, mehr gut. Wo geht's denn weiter? Könnt ma da um? Ich weiß es ja nicht. Ich weiß es ja nicht. Oder ich möcht keine Rätsel lösen und irgendwelche Jump'n'Runs spielen. Ich möcht Viecher zusammenrotten. Oh, da geht's ja so. Easy, easy. Was haben wir da? Oh, der Dicke! Der Dicke! Ah, der Tentakelsepp schon wieder! Hau ab mit deinem Tentakelsepp! Mag ich nicht. Ich will die Tentakel nicht. Was haben wir da? Ich mag nicht tauchen. Lass mich in Ruh, Alter. Warum blubbert's da? Das ist garantiert der Tentakelsepp und der soll mich in Ruh lassen. Moon brauch ich. Moon ist das Richtige für uns. So, jetzt schauen wir mal, was ist das da? Oh, was haben wir da? Automap. Ich scheiß auf Automap! Ich möcht ballern! Ballern! Rest in peace, Mister Headphone User. Oh, der Dicke schon wieder, der kriegt erst mal einen Raketenwerfer ins Gesicht. Ja, hätt ma finishen können. Nicht so tragisch. Ist ja nicht so tragisch. Haben wir ihm schon besorgt. Hab ihn besorgt. Geh weg! Jawohl. So, wohin? Dahin. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Hast du mir jetzt meine Schilde? Oh, da, Mann, ist eine Tür aufgegangen. Du, da ist eine Tür aufgegangen. Zerpimmelung, Zusammenzipfelung, was weiß ich, wie mer's nennen, das hält sich noch ordentlich. Was? Hey, dicker Mann! So nicht, gell? So nicht! Ja, anzünden kann ich auch. Halt dein Maul. So, was haben wir da? Ah ja. Was ist da? Eingeschissener scheiß gelben Beidel da. Dieser Schlüssel öffnet das Tor zur Gruft des Vaters, die laut unseren Aufzeichnungen auf dem Bergkamm sein sollte, hinter diesem Altar. Dort hat das Reich des Vaters seinen Ursprung. Also, was ich sehe, ist ein riesengroßer atomarer Alien-Pimmel. Und dahinter sein Mann. Gib ihm! Okay, erstmal die Lage checken, erstmal die Lage checken. Da ist Munition, da ist so ein Ding, ja, okay, da. Riesengroßes Areal, stinkt nach Bosskampf, Alter. Stinkt nach Bosskampf, schauen wir mal, was passiert, Alter. Hashtag Pro Gaming Level 9000. Peng, peng! Peng, peng! Fotzen! Peng, peng! Fotzen! Anzünden, peng, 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 peng und Finisher. Und peng, peng. Ich hab jetzt da eigentlich mehr. Was denn sie da? Was ist Ihr Problem? Ich versteh die Frage nicht. Armbro hat abgestochen. Reimt sich sogar noch. Nice. Nice. Peng, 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 peng. Ja, dann halt weiter so. Ah, das sind Mistviecher. Das sind anreidige Mistviecher, da brauchen wir gar nicht lang umeinander diskutieren, da haben wir gleich fertig. Das nervt anders da! Was soll die Scheiße da, Alter? Kommt man da um? Weiß ich nicht. Da. Nice. Birger. Nice, good job. Very, very, very nice. Was haben wir da wieder? Ich meine, wieder kommen Viecher, da werden bloß irgendwelche so eine geschwollene Scheißdinger da, was soll denn das damit? Ja, was, das ist super, oder was? Aufs Maul, du Spack! Alter, der will mich beißen. So nicht. Was tun wir mir da eigentlich? Ich mag nicht umeinander turnen, ich mag zerpimmeln. Wer schießt denn da auf mich? Schießt doch irgendwas auf mich. Ach, das komische Ding da, das komische Au. Bin jetzt den ganzen. Da unten gibt's was, ich hab's genau gesehen. Ja, den Eingang offensichtlich. Tentakelsepp! Alter, was? Chill einmal, Alter. Alter, was ist dein Problem? Warum han denn die so wenig? Warum hab ich... Das is doch bloß die Ruhe vor dem Sturm, Alter. Da wieder net lang, krieg ich wahrscheinlich wieder hart aufs Maul. Was hammer da eigentlich? Ah ja. Kenne mer irgendwas da? Da kenne mer nix tun. Dann kenne mer... Du schon wieder! Aua! Du Wichser! Alter, was bist du für... Bist du die upgegradete Version oder was los mit dir? Oh, der fickt mich! War das da? Alter, war das knapp! Mann, die komische scheißgelben Kugeln, Alter, verpiss dich doch! So, wo? Wo? Wie? Wo und wie? Da schaut's irgendwie aus, als... Kann mer da? Nein, kann mer net. I see. I see. Okay. Okay. Und I'm a simple man. I see button, I press. Ah ja, da waren mer schon. Muss jetzt den ganzen Scheißweg wieder zurück. Muss ich da jetzt, muss ich da, muss ich wieder. Suddenly a ghost appeared. Was soll denn die Scheiße? Was? Der Geist ergreift Besitz von Dämonen und macht sie so zäh. Töte den besessenen Dämon, damit der Geist ungeschützt wird. Dann ist er anfällig gegen die Mikrowellenstrahl-Mod des Plasmagewehrs. Was ist was für Plasmagewehr, Alter? Wenn du den Geist nicht rasch tötest, sucht er sich einen neuen Wirt. Ja, der Geist kann mich mal an meinem... Hab ich den Mod überhaupt, Alter? Hab ich den Mod überhaupt? Ich werd mer außerfinden. Au, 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 au! Was ist los mit dir? Bitte, danke! Ja, halt dein Maul! Weil die normalen Viecher nicht gelangen! Alter, machst du... Alter, was hältst du aus? Hab ich die... Skadudel Manudel, Alter! Ja, okay. Okay. I see. Viecher halten dann das Achtfache aus. Hashtag Zero Death. Death. So, wo hammer da? Kommt jetzt der Marauder Sepp wieder, oder was ist der Plan? Was ist der Plan? Hallo? Muss ich da wieder aufspringen? Ist der ernst? Muss ich das jedes Mal machen, wenn ich da jetzt stirb? Oh, nice. Best game ever. Ja, okay, war gelogen. Es ist das best game ever. Ja, best game ever nicht, aber einer der besten Shooter jemals. Ah, ich nehm alles zurück. So, was hammer da jetzt? Ja, ist gut. Muss ich mir das jetzt mal anschauen. Wichsgriff im Mistviech. So, wie viel Schuss hammer für die Pumpguns? 17. Gelangt das? Ich glaub nicht. Peng, peng! Da war noch was, ich hab's genau gesehen, wo ist... Da lauft er davon schon hin. Peng, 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 peng. Gibt's jetzt mal fucking Knuckle to your face. So, was hammer da heraus? Gibt der nächste Dicke, ich weiß genau, wo ist die Energiedings? Drei, okay. Ich muss ja da irgendein, da ist doch das komische Ding, was muss ich denn da? Ich will nix verstehen, aber. Da muss ich das Teil eindreschen. Aber wo ist das gleich wieder frei geworden? Da muss ich mir die ganze Scheiße da merken, mich gscheißen. Da ums Eck war das, eh? War das net da? Was sag ich denn, Alter? Jetzt. Ah, das is ein Arschlochvieh. Ein Arschlochvieh, mei, ich seh nix! Was ist dein Problem, bitte, danke, ja. Auf Wiederschauen. Ah, die han aa Kacke. Du bist Kacke! Ich bin aa Kacke, aber du bist noch mehr Kacke. Kimm außer, Mister Auge. Kimm. Los, ja, peng, peng. Peng, peng to your face. Was ist eigentlich mit euch? Was ist mit euch? Ja, ja, ist schon recht so. Die komischen gelben Dinger han echt Kacke. Ich bin aa Kacke. Hab's genau gsehn. Hab's genau gsehn, bin aa Kacke. Kimm außer jetzt da. Au, was haut mich da? Was bsuff, Alter? Ja, ja, und jetzt. Mistviech angesorgt! Was haben wir jetzt da? Ja, ich versteh die Frage net. Au! Ja, der muss doch irgendwie weitergehen, ohne dass ich den komischen Stor da hol, oder? Oder kann man mit dem grünen Ding da irgendwas machen? Kann man da was machen? Ja, Entschuldigung, ich versteh die Frage nicht. Peng, peng. I'm a simple man, I see a green crack, I punch. Skadoosh. Skadoodle. Au! Oh nein, net du! Ah, net du! Wo ist das dicke Nudelding? Au, Raketen! Au! Nein, nein, kritischer Schaden! Ja, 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 ich hab's gesehen, ja, ich hab's gesehen, wart, Viecher! Gib mir kleine Viecher! Au, wo bin ich jetzt geflogen? Gib mir halt kleine Viecher dann! Wo, kleine Viecher? Nein, ich seh keine kleine Viecher! Da, kleine Viecher! Ja, ja! Shit was close! Au, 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 au! Woo! Shit was close! Ah! Brr, brr. Chainsaw goes brr. So, jetzt ist der Plan was genau? Aufs Peng Peng warten. Peng Peng vorbei. Okay. Ah ja. Das gefällt mir so gut. Die Finisher han einfach nach dem 4000. Mal immer noch befriedigend wie bei einer neuen Alten. Gibt's da hinten was? Schaut mir so, jetzt könnt ich da umspringen. So, ja, die aber nicht wahrscheinlich. Hi. Oh, jetzt wird mit der Motorsäge zerpümmelt. Was haben wir da schon? Va bene. Okay. Wahrscheinlich kommt jetzt gleich der nächste Geist. Und ich verplan's wieder. Wenn so viel Zeug da haben. Das Scheißgift nervt anders, Alter. Was möchtest du von mir, bitte? Ja, da rotzen mer erst mal blind durch, weil, keine Ahnung, irgendwen treffen mer schon. Wen hammer da wieder? Ja, Alter! Ich seh halt nix! Ich seh halt einfach nix! Was soll ich machen? Einfach mal rein ins Vieh! Ja, is recht. Okay, ja, da seh ich e Schädel, schießt mer drauf, das passt ihm schon. Wen hammer da? Was hammer da für en Spacken, der umeinander springt? Alter, was is mit dir? Alter, was is mit dir? Scheiß abgefuckter Geist, Motherfucker! Okay, das war der totale Overkill. Ich seh halt nix! Ich seh halt nix! Versteck dich nicht hinter der Blunzen, du Fettsack! Kritischer Schaden. Was für kritischer Schaden, Alter? Wer kommt denn jetzt? Ach, das sind wieder die gelben Arschlöcher. Au! Wo muss ich denn hin, Alter? Ich seh halt. Also, das ist das Letzte, Kinder. Das ist das Letzte. Da brauchts mir nix erzählen da. Diesen Kaas da. Hä? Birger 1, Doom 0. Ja, 1:1 steht's. 1:1, lass ma 1:1, lass ma durchgehen, Alter. Schrei mich nicht so. Ach so, muss das schnell auch noch gehen. Ja, toll. Fuck. Nee, du Grobmotoriker, Spackenfotzen Level 9,5. Mit paar Nuller hinten dran. So, müssen wir uns die Charges aufheben. Bam. Alter, wenn du jetzt nicht eingehalten hättest, dann wärst du in den See geflogen. Was ist mit dir? Lass ihm sein eigene. Alter, sonst geht's dir schon noch bei Bene, oder was? Peng, peng, peng! I'm a simple man, I see zombie, I peng, peng. So. Was ist da drin? Das ist ein Master-Level gewesen, glaub ich, oder irgend sowas, oder? Fein. Was gibt's da? Da muss auf alle Fälle irgendwas hin. Ich kenn mich nicht aus, mein Wurscht, ich mag Viecher zerpimmeln und umeinander springen. Was ist mit dir? Maul halten! Was? Ich seh ja gar nix. Was? Alter, was ist da schon wieder los? Alter, was ist da? Was bist du? Oh, das ist der Dicke. Oh, der Dicke. Der Dicke zieht mich, Alter. Gib ihm. Gib dem Dicken. Gib dem Dicken, Alter. Juhu, gib dem Dicken. Gib dem Dicken. Ja, Dicker tot. Das ist ja schon mal etwas. Alter, was? Au, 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 au! Alter, what the fuck? Ja, ist wieder die unsichtbare Wand. Was? Alter, was? Oh, schreibst du? Ah, den hat jemand! Ah, das schaut nix gesund aus. Kurzer Monitor. Birger, Maul halten. Maul halten, bis wieder der Schwierigkeitsgrad kommt, dann kriegst du wieder aufs Maul. Maul halten, war net easy, ich muss mich wirklich anstrengen. Alle auf die Dicken. Moon? Ah, Moon haben wir nicht. Okay, das Tor schaut net nett aus. Das nehmen wir alles mit, brauchen wir, kann man brauchen. Achtung, Zwischensequenz. Oh nein, noch mehr Springer. Ich will net springen, ich möcht schießen. Ja? A lot of peng peng. A lesser jumper jumper. I don't want this. Hä? Was? Keine Ahnung. Au. It's a trap. It's a trap. Ah, oh Gott, das muss schnell gehen. Okay. Das macht überhaupt keinen Sinn! Hä? Was? Wo muss ich da hin? Ja, das ist toll, dass das da unten aufgeht. Und dann? Hey, wow, leck, geil, ich hab voll Bock auf das neue Doom. Hast das Doom schon gesehen, Alter? Voll die Viecher zusammempimmeln. Ja, und dann spiel ich Super Mario in First Person, Alter. What? Nach oben? Was nach oben, Alter? Da muss ich halt. Da muss ich halt irgendwie. Was? Easy. Da waren wir doch grad, oder? Von da haben wir doch. Da haben wir noch gekommen. Also da, blub, blub, oben, da oben, da, blub, blub, dann da, aber wo? Über dem Ding, das ist die Wand, wo wir uns eingehalten haben, und haben wir wieder da rückwärts um. Aber wo soll ich denn von da aus hier? Da geht's noch. Von da wahrscheinlich da oben dann. Da oben drüber eine, da links ist eine Stang. Wo links, wenn ich wieder zurück ausschau, oder was? Ja, da stirb ich halt jetzt einfach. Sehr klar. Ja, gschissen uffs Fei. Ja, wenigstens wissen mer jetzt schun mol des. Ja, so Trial and Error, Dingsbums, Passagen. Ja. Gag. Gag. Wo muss ich dann hie eigentlich? Oh, this was some close shit. Haha, dicker Mann! Eini im Popo! Dafür kummt der Zombie-Sepp und fotzt mich. Not bad at all. Ach Gott. Alter, wenn ich Super Mario spielen möcht, dann weiß ich's eh. Ja. Und dann wohin? Vielleicht mache mer schnell. Ja, des sin die beste Karten uff der ganzen Welt. Wow, geil. Nice. Nice. Ja, jetzt, des is schun her. So, wo? Gradaus, gradaus, dann komme mer do nach rechts in so e Plattform. Ja, gut. Hab schun gsehn. Ja, do holt er sich dann widder nieder, der Spast. Ich mag des net! Ich mag schießen, Alter, und net umeinander springen! Was is des? Do mag ich mich! Do mag ich aa mich! Wie därf mer des jetzt, Alter? Alter, wie därf mer machen, Alter? Was is es? Ja, wie soll ich denn do ummikomme? Was soll ich machen? Ihr habt nichts gesehen. Ja, geht doch. Easy, easy. Was, gestärkter Dämon wo? Birger, du verdammter Idiot! Birger, du verdammter Idiot! Oh, mache mer Easy Mode, pass uff. Wieso kann ich? Beste Aktion ever, Alter. Net widder, oh nein! Oh, des is schun widder der kleine Pimmel do am Start. Was gibt's do so noch? So, gibt's do noch was, oder was? Gibt's do noch was? Do hinten gibt's do was. Ja, Bubi, do hinten gibt's do was. Ja, do hinten müssen mer hie. Do dät's noch was geben. Gschissen uff Collectibles! Ich möcht Viecher ballern! Viecher ballern! Ja! Nice! So, was hammer do? Okay. So, oh, do schaut's nach harter Zerpimmelung aus, ey. Massive Zerpimmelung. Wenn e Portal do is, is. Ja, wann geht die Zerpimmelung los? Das heben wir uns auf, das weiß ich nimmer, was das ist, aber das, glaub ich, ist der Ultra Brutal Mode. Oh, stinkt nach Boss Area, Alter. Ah, stinkt das nach Boss Area. Okay, Konzentration. Irgendwo ist ein Totem. Die Frage ist nur, wo, was da immer das da unten ist. Sieht man das Totem nicht auf der Map? Offensichtlich ja nicht. Totem, where are you? Ich seh kein Totem. Sieht irgendjemand ein Totem? Ich sehe kein Totem. Aua! Aua! Kopf abgeschnitten. Muss gegangen. Was passiert denn da? Ich seh nix mehr! Alter, Alter, was ist? Alter. Ich komm keinen Stecker mehr aus. Ich komm nicht mehr aus! Okay. Ich glaub, das gehört so. Es gibt kein Totem. Alles klar, Doom. Das hat sich jetzt aber schnell von, hey, da kommt einmal ein Viech und dann einmal noch eins, dazwischen mal ein Marauder und dann so, und jetzt stirb. Danke, Doom, danke. Einmal Zillwasser. So, nochmal. Was ist die Blutsümpfe? Was ist das da? Automap. Geheime Begegnungen sind zeitlich begrenzte Kämpfe, die in der Mission versteckt sind. Nach Abschluss erhält der Spieler Skins. Ich scheiß auf Skins, Alter! Also in einem First-Person-Shooter Skins für mich selber. Geilster Scheiß ever. So. Jo, nochmal. Oh ja, wir haben da oben ja ein Ding, wie viel, jetzt pass mal auf, wie viel Schuss haben wir für, ist das überhaupt unser BFG? Ist das BFG oder das? Egal, ich brauch kein BFG! Ich brauch eine Zerpimmelung. Ein bissel Mohn einsammeln, Lehm einsammeln, Rüstung einsammeln. Dann fangen wir an. Schnell wieder raus aus dem Loch! Schnell wieder raus aus dem Loch! Alter, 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 das wird hart. Alter, das wird richtig asozial, Alter. Au, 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 ich steck schon wieder. Ich bin jetzt schon wieder vor. Schließen mer jetzt mal die Türen. Ah, hoppala, verdrückt. Was is mit dir? Ich weiß net so recht, was ich tun muss. Es schaut mir irgendwie so, als müsst ich irgendwas tun, aber ich weiß net was. Ah, da oben gibt's was. I see, I see! Ach so, jetzt geht's erst richtig los. Ja, ganz toll. Nein, net da! Meine Güte, da is die Map einfach gar. Au! For fuck's sake, Alter, was is los mit dir? Game, what the fuck are you doing? Haben wir wieder einen Marauder da, hab ich das richtig gesehen? Oh, ach, die sind zu zweit, jetzt hab ich's verstanden. Au, au, au. Au, au, Alter, Alter! Holy fucking shit, Alter! What the fuck? Muss ich, oh, leck, jedes Mal wieder von da anfangen. Well, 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 okay then. Die Fetten han so scheiße! Warum nur die Fetten? Ja, super gemacht, Birger, sauber, hab ich schon. Nee. Hol dir Lehm, hol dir irgendwo Lehm, du musst irgendwo Lehm herkriegen. Sag mal, warum ist denn eigentlich mein... Ich möcht gern, ja, das brauch ich. Moon brauch ich, was tust denn? Alter, das ist ja sicher ein Durcheinander mit den scheiß mistigen Steuermistviecher. Fuck you! Fuck you! Das ist ja sicher ein Durcheinander, da Grütze in Alpha, dass ich einen Schlaganfall krieg. Ja, is gut. Ja, ja, verpisst eich. Das komische Ding muss ich wieder kaputt machen, oder? Okay. So, wo is der Dicke? Da is der Dicke, den gehn mer gleich einmal. Den gehn mer gleich einmal ordentlich, tun mer gleich den Dicken weg da. Tun mer sofort den Dicken weg. Verdammte Scheiße. Was is das? Da kennt sich doch kein Mensch mehr aus. What the fuck? Ah! Eins noch! Alter, du schmeckst mich komplett rollen, Alter. Ich kenn mich kein Stecker mehr aus. Alter, da kommt der Dicke. Au, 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 weg, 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 weg. So, wo is jetzt der Fettsack? Hey, was haben wir da noch gefunden? Wo is jetzt der Dicke? Jetzt kommt schon wieder so einer! Kruzifix, jetzt verpisst euch einmal! Ach, da is ein Geist drin! Ah! Go away from... Au, au, au! Au! Au, ich komm net weg, wo muss da? Au, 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 au! Mei, du ohrreidiges Arschloch! Verpiss dich! Ja, die haben gesessen, ne? Wieso macht der, der gibt doch zu, Alter, Gott im Himmel, Alter. Ah, God, I'm gonna die! Schneid ihm seinen hässlichen Schädel ab, weil ich ausflipp, und tu den scheiß Geistwichser weg! Ja, Herrgott selig noch mal! Hoppala. Wo ist da irgendwo so ein kleines Arschlochvieh? Da! Halt dei Maul! Wo muss ich hin, bitte? Bitte, wo muss ich hingehen? 45 Meter in diese Richtung, ja. Ich bin ja unterwegs. Was war? Super. Möcht mir das Viech trollen? Hallo? Hey, Viech! Hey, Viech, da bist! Und jetzt? Was ist das? Das ist mein Long Dong. Mister, look at me, I found a Long Dong. Dienet den Maykrs in all ihrer Herrlichkeit. Scans legen nahe, dass hier hunderte Krieger gefallen sind, nur um den Vater zu sehen. Oh oh. Da fehlt noch ein Stückel! Was, das war jetzt erst ein Stück? Okay, fuck you, Alter. Was? Und jetzt da hinten, oder was? Da durchballern. Ja, okay. On my way. Hä? Was wollen Sie? Was zur Hölle wollen Sie? Muss ich doch nicht rauf. Alter, die Schlang ist ganz schön kräftig, Alter. Peng. Gut, ne? Und aufs Maul. Ich liebe dieses Spiel. Oh. Was, da müssen wir, was? Ja, nice, ja. Easy. Au! Wir haben wieder was. Was ist denn jetzt, ey? What? Muss ich mit dem Hund mit, oder? Ah, okay, ich verstehe. Hab schon verstanden. Muss ich mit dem Hund, mit dem Doggo. Always go with the doggo! Mag jetzt das Augenstern? Ja, tolle Bursch! Was ist dein Problem, Mistviech? Ah, schneid den in sechs Stück, ich hab's genau gesehen. Oh, da ist noch eins. Au! Ja, genau, draußen verstecken, du feige Nuss. Du feigs Würstel. Oh Gott, aim wie e Spacken, Alter. Und eins, zwei, drei. Oh, des is halt net nett, gell? Des is halt. Au, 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 des is halt. Ich hab kein Mut! Wo bist denn? Da is er, da. Hat's ihn schon. Bin schon da, Doggo. Mister Doggo, I'm here. Mister Doggo, I'm on my way. Oh Gott, da gibt's wieder. Oh ja, wow, dann kommen zwei, weil einer gelangt net. Hässlicher Hurensohn! Alter, chill. Alter, was haut mich da schon wieder? Wer flambiert mich da schon wieder? Au, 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 au. Oh, leck mir am Arsch. Das is aber so, es geht aber so machbar dahin und auf einmal flippt's voll aus. Das is das, was das Ding eigentlich so schwierig macht. Du bist so einigermaßen im Flow und dann eskaliert's komplett. Von jetzt auf gleich. Da is keinerlei Steigerung, kein einfach gar nichts. Da is einfach nur, okay, geht's so hin, geht's so hin, dann aufs Mal. And now, you're gonna die. So, jetzt sehen wir erst einmal. Naja, hab ich schon dropsen gehört. Ja, hör ich schon dropsen. Scheißwaffen, ja, is recht, is recht, stirb. Okay. Easy. Anzünden, auseinandersägen. Du fetter Trottel, frisst dein eigener Scheißdreck! So, wo is jetzt da noch irgend... Was macht mir da Schaden? Wo? Nein, der Doggo! Ah, Doggo! Au! Wo gehst du? Hund! Hund, wo gehn? Ah, das wird noch schlimmer. Peng, peng. I love the peng, peng. I like peng, peng in a can. Alter, was bist du? Du bist ein bisschen unsichtbar, du Arschloch. Da im Popo kommst du zusammen. In die Popo! Alter. Sonst is es aber schon noch gut, dass ich auf 2 Quadratmeter mit dem Typ noch kämpfen muss, oder was? Haha, easy. Schnips. Schnipsel, schnipsel. Wahrscheinlich kommen jetzt gleich zwei. Lass mich raten, da kommt jetzt gleich ein Marauder. Lass mich raten, da kommt jetzt gleich ein Marauder auf 1 Quadratmeter. Entschuldigung, aber dann scheiß ich her. Oh, is das eine asoziale Passage, ne? 16 Schuss mit der Pumpgun. Au! Kann man brauchen. Kann ich brauchen, das kann ich brauchen. Ja, das hab ich mir gedacht! Was hab ich gesagt, Alter? dann setzt. How about that? Au! Kummt von de Seitn de Zombie-Sepp un schmiert mer eine, gell? Glaubst du eh net? Was is jetzt do widder? Zieh mer erst mal das Aug weg, du nervst mich. Ja, bist schon fort da. Dann. Gib mir mal Munition. I need Munition to bang bang. A lot of bang bang. Wie spät is es überhaupt? Es is schon fast 9:30. Ich hab so viel Spaß mit dem Scheißspiel, Alter. Ich hab so viel Spaß mit diesem Scheißspiel, Alter. Es tut mir so leid an alle, die jetzt, also über e Stund lang einfach net gesehen haben. Einiox, danke für dein Euro. Michaela, danke für deine 55. Servus, Birgi, liebe Grüße an Heidi aus Graz, ganz viel Liebe. Heidi, fühl dich gegrüßt und ganz viel Liebe. Manu, merci für deine Zwickel 50. Dät gern mehr spenden, aber siehst, da leist ich mir meine Frau nimmer. Kriegst von mir wieder 2,50 zurück. Herr Sporer, merci für dein Zwickel, Löwe. Manu, wieder Toxic, merci, Dankeschön, Alter. So, wo sind wir stehen geblieben? Beim Viecher zusammenrotzen. Ja, das is okay. Das is okay, Alter. Das is okay. Wo müssen wir hin? Zur großen Tür. Wann kommt denn jetzt da mal? Sagen wir erstmal den Scheiß. Was is denn eigentlich das da? Ich weiß gar nicht, was das überhaupt soll da. Was is das? Wir haben beim Viecher zerpimmeln und nicht irgendwelche Mana. Ist das Mana? Was ist das? Das ist Leben wahrscheinlich, oder? Eine kleine Lebenspotion. Weiß das jemand? Ich weiß nicht. Köstlich. Ja, die Textur von dem Korken hätte man aber auch schön machen können im Jahre 2020. So, jetzt mach die Tür auf. Muss ich jetzt springen? Nein, das ist wieder so, ach, geh, leck mir am Arsch. Ich muss bieseln. Ich muss ernsthaft bieseln. Zefix. Ah, das wird eng, Alter. Ich muss mich aufrecht hinsitzen, jetzt wird's eng. Das wird knapp, Alter, bis um 10. Brudi, das wird knapp bis um 10. Ich muss mal mein Zipfel wieder zusammenbinden, weil das mir aufgegangen ist vor lauter Rage. Ja, haben wir schon gesehen. Try and Error. Jetzt pass auf, programmermäßig aufs erste Mal. Recht viel Optionen. Ja, jetzt ist so das. First try, bitch. Ja, ja, die Teile haut's. Nein, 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 da muss man hupfen. Ich hab gesehen. Ah, das ist spät gesehen. Dafür verkackt man da wieder, weil wir meinen so, ja, wird schon passen, aber. Ah, schau her, Mann. Oh, und dann sauber daneben gerotzt. Birger, du Noob. Birger, du Noob. Birger, du Noob. Ach nein, nee. Was ist der mal zuerst weg, oder? Was ist mit ihm da? Was ist? Was ist mit ihm da vor mir? Was ist mit ihm da? Was ist mit dem, Alter? Herr Lennart, merci dir für den Zwickel. Jetzt auf jetzt mit der Donaterei, das war halt schon wieder vollkommene Eskalation, mag ich nicht. Ja? Dafür liefert jetzt da feinstes Pro-Gaming. Er kriegt jetzt mehr Granaten aufs Kipferl. Okay. Alter, was tun wir mit denen? Alter, was tun wir mit denen? Auseinanderschneiden, korrekt. Oh Gott, nein, was kommt da wieder raus? Scheiß auf, Bub, die Hut! Au, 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 au! Ah, der ist wirklich scheißgrantig, gell? Au, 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 der ist so grantig! Der ist so schnell! Der ist so schnell! Ich hab doch 100 Schuss mit dem Teil, wenn der nicht kommt. Was ist mit dir, Alter? Was ist dein Scheißproblem, du Fotze? So, Mister Geist, rauskommen! Ja, geh, so nicht. Und dann zum guten Schluss gibt's ein Pumpgun ins Gesicht. Nein, doch nicht. Oh. Was haben wir da? Da kann man draufhauen. Nein, kann man nicht. Warum nicht? Weiß ich nicht. Zerpimmelt! Oh, das ist halt noch gar nicht gefallen. Zerpimmelung! So, aber, oh. Ah, Kinder, da muss ich vorher wahrscheinlich einmal aufs Klo gehen. Kinder, da müsst ich vorher schnell aufs Klo gehen. Ah! Ah! Alter, Alter, wie viel Fette laufen da umeinander? Bist du bummvoll oder was? Was ist mit ihm? Bleib da jetzt! Warum springt... Oh, ich ahne Fürchterliches, Alter. Ach, da ist so ein komischer Beschwörertyp hinten. Da gehst her, du Mistvieh! Puh, das war knapp, Alter. Kritischer Schaden. Autsch, autsch, autsch. Pro Gamer! Ja, is a bissel chaotisch, aber egal. Damit ist der Schild vollständig. Wie geht's euch so? Irgendjemand schon mit einem Epileppi im Bett oder so? Na ja. Net so, was, wer is noch da? Wer is noch da? Ich bin noch da. Oh, Bossfight. Bossfight Inc. Bossfight Inc. Oh, was is denn? Schieß auf das Auge, um Schaden zuzufügen und es zu betäuben. Ist es betäubt, schlag das Auge in den Schild. Ja, okay. Oh Gott. Oh Gott. Dass do noch annere Viecher kommen, do brauch ich net den Schmarz davon. Brrrr. Peng, peng. A lot of peng, peng. Ja, okay, okay. Net so hektisch, Birger. Net so hektisch. Okay? Kann ma do einifahren? Na, kann ma wieder net. Ja, okay, toll. Alter, Alter, halt ab! Okay, chill, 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 chill. Chill. Do brauchen ma annere Immun, hab ich gesehen. Brauchen ma des Ding. Brrrr. Au! Ja, toll, wow. Do kummt noch zweit, ja, ganz tolle Nummer. Gestärkter Dämon. Go away from me! Go away now! Wo is der gestärkt? Na do. Alter, warum is der so wütend? Eine im Popo! Ja, Scheißdreck, Mann. Okay. Wusa, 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 chill. Chill, Alter, mal jetzt! Was is mit dem? Ich schieß der Granate am Popo. Net sterben, net sterben. Jetzt aber. Jetzt aber hammer. Hat's en schon, den Wichsgriffelfinger? Oh, den hat's net. Den hat's. So, hammer wieder einigermaßen umeinander? Keine Ahnung. Nein. Erst einmal das Gnack angehaut. Erst einmal das Gnack angehaut! So, jetzt lebst du halb noch! Bist du voll im Kopf, oder wo? Ihr mistigen Arschlochviecher, ich verramm euch alle! Peng! So, kann man jetzt mal wieder aufs Augenschild? Was is denn das für ein Scheißmob, oder? Der braucht kein Mensch. Das Ansturmviech ist vielleicht ein Hurensohn. Ein Epileppi, zwei Epileppi, alle sind beim Epileppi dabei. Ein Epileppi, zwei Epileppi, peng, peng und drei. Ja, wenn wir einfach auf die Typen da rundherum scheißen, Alter, ich weiß auch nicht. Machen wir einfach so, keine Ahnung, da chargen wir einfach die ganze Zeit in der Weltgeschichte umeinander. Machen so, peng, peng, peng. Peng, peng. Peng, peng. Ja, is recht, Kinder. Ja, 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 ja. Peng, peng, a lot of peng, peng, a lot of peng, peng. Look at me and my peng, peng. Look at me. Give me some ammunition. Brrr. Brrr, brrr, peng. Ja, Schnipsel, Schnipsel. Schnipsel, Schnipsel und studier. Gib ihm keine Munition mehr. Ich habe keine Munition mehr. Gib ihm mal den da. Den Nerven. Wieder Fuck gegrunzt letzte Woche am Montag. Ja, gibt's einen Raketenwerfer mit Schaden vielleicht auch? Keine Ahnung, Alter. That game is so wonderful. Ja, hau ihm aufs Maul. Hau ihm aufs Maul. Wo ist das Auge? Auge! Küss dein Auge, Brudi! Küss dein Auge! Ich küss dein Auge, das zweite von links. Ist jetzt runtergefallen. Ja, ich komm eh schon. Ich hau auf, ey. Peng, peng. Hau zu! Was ist? Alter. Okay. Ach so, jetzt kommen zwei Augen. Ja, freilich, weil hammer's ja, ne? Wir haben's ja! Lass mich raten, und die ganze Zeit irgendwelche komischen Scheißviecher auch noch dazu. Ja, freilich! Freilich, weil, hallo? Ist ja klar, irgendwo hat jeder zwei Augen, ne? Ich bin aber auch gleich hie, ich stell fest. Oh, ist das bitter, Alter, was ist los? Nein, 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 sterben tun wir jetzt nicht, gell? Nein, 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 Kinder, wir sterben jetzt nicht. Alter, was geht mit dir ab? Des is scho, Alter, Alter. Ich nimm ko scheiß Minigun! Minigun is für Kacknoobs! Müssen wir jetzt wieder ganz von vorne anfangen, da müssen wir uns mehr auf Down konzentrieren. Kriegen wir schon. Müssen wir die Viecher rundrum ein bissel mehr ignorieren. Daneben schießen darfst du halt net, gell? Das mag vielleicht schon ganz schön viel aushalten, das Mistding! Minigun macht doch aa net mehr Damage. regt mi was auf, da, Kruzifix, du kleine Scheißhauskugel. Mehr aufs Aun konzentrieren, Birgel. Na, wo? Was hat mi jetzt umbrocht? Ich war doch gar... Minigun, sagts ihr. Wie tu ich mir die Minigun, was is dann die Minigun für... Kann ich mir die auf en annern Waffenslot legen? Slot legen? Auf 6. Steuerung, Controller für Demon, Controller für Slayer. Ja, was für Controller spammen, du Spacken am Ding, Alter? Wo, Belegung da? Eins, zwei, der Balliste, Chain Gun. Wahrscheinlich Chain Gun, hä? Oh, mal so. Oh mei. Probieren wir's mal mit der Chain Gun. Was hab ich da für Mods, Alter? Ja, Alter, bis die aufbaut is, dabei geht die Welt unter. Ja, is gut. Is gut, wo is Aun? Da is Aun. Okay. Ja, dann spielen wir halt mit der, halt doch dei Maul dann. Wo is Auge? Auge, Auge, Auge! Ja, wow, haben wir wieder kein Muni mehr, is ja ganz was Neues. Einmal geht noch. Kinder, einmal geht noch. Oh, die fetzt fei ganz schön. Brauchen wir. Auge! Ping, ping, ping. Ja, ich sag jetzt auch nicht, dass das. Schauen wir mal. geht halt einfach aus, Alter. Das is eigentlich das Schlimmste, was. Ich han koa Munition net. Oh. Wo is das Auge? Wo is das Auge? Auge! Brrr, stirb, du Sau! Ja, mach halt dein Finisher, Alter. Die macht aa net mehrer Damage. Die macht aa net mehrer Damage, glaub ich. Also ich glaub net. Sorry, aber it's all about, ja, das is das Stressige. Dass die Munition permanent ausgeht, das is einmal das Erste. Und die Typen, der Charger. Der Charger is furchtbar, Alter. Und du, die han nie weg. Die han nie weg, die Typen. Ja, ich geh hin, prügel ihn zusammen und kommt er halt einfach wieder. So, und zwar sofort, weißt, wenn er wenigstens einmal Minuten weg war oder so. Ah, schon wieder da. Scheiß Hurensohn. Was soll ich jetzt sagen dazu? Ja, ein bissel kinda unfair. Kinda unfair. Bissel. Nee, aber das geht schon. Ob's heut noch geht, weiß ich net, aber. Ja, und die han aa so verfickt schnell, die Fotzen, dass alles zu spät is. Die kannst net abhängen. Ja, das is unmöglich, ja. Also, das is ja jetzt noch net einmal der Stress da. Weil du regst mir was auf, du scheiß fettes Kugelarschloch. Naja, okay, probieren wir's mal ernsthaft. Da, sofort is der Fette an dir, er chargt dir über den Haufen, das macht so lächerlich viel Schaden, dass das der Witz is. Ja, sofort is er wieder da. Sofort is er einfach wieder da. Kannst vergessen. Brauchen wir erst mal wieder Munition. Da, und sofort is der Fette wieder da und springt da ins Fressbrett. Mir gefällt die Waffe einfach besser, weil ich nicht so genau zielen muss. Das is einmal das Erste. Ja, und jetzt ficken sie mich wieder. Ja, ficken mich, wenn du einmal kurz stehen bleibst. Dieses chargende Arschloch. Wo gehen denn meine Schuss hin? Wo sind denn meine Schuss, Alter? Ja, du regst mich so viel auf, Viech. Unglaublich, unfassbar. steigt mein Skill-Level, fürchte ich. Ja, wir werden sehen. Da. Wie sollst denn den, also. Und sofort is wieder einer da. Unmöglich. Unmöglich. Na, nee. Mir tut die Händ schon weh. Ich komm halt net einmal dazu, dass ich auf die scheiß Augen schieß. Ah, das wird ein langer, langer, ekelhafter Kampf, Alter. Ja, oder ich stirb halt einfach. Ansonsten, dann hilft's halt auch net. Ich hab halt einfach auch kein. Ja, da kannst schreien, du Fotze. Ah, fuck off. Wie sollst denn das machen, Alter? Wie sollst denn das machen? Ich mag nimmer. Also ich möcht halt schon noch, aber den greien mer halt nimmer. Das sag ich dir, wie's is. Speicherpunkt mit Wächterrüstung laden. Super verstärkte Rüstung. Senkt eingehenden Schaden erheblich. Fortschritt wirkt sich nicht auf Fortschritt aus. Sollen wir's mit dem nochmal probieren? Last try for today. Was genau tut die Wächterrüstung? Vergeht die oder bleibt die dauerhaft? Oane, des is dann des Krasse. Ja, Alter, is gut. Chill, chill. Alter, chill. Come on. Die haben überhaupt kein Damage. Total OP. Wächterrüstung, total OP. Ich krieg überhaupt kein Damage. Des hätt ich eigentlich vorher schon kommen können. Is jetzt zwoimal ins Leere gegangen, seh ich des richtig? Ich krieg überhaupt kein Damage. Das is wieder zu viel. Okay, ich krieg Damage, ich krieg Damage, ich bin schon stark. Ja, ich halt eh schon mei Maul. Lass mich! Na! Was? Na, na, fuck you! Na, es is aber net nett jetzt, dass das wieder aufgeht. Ja, gut, dann halt nochmal. Kriegen wir schon. Ich mein, jetzt is ja Easy Mode. Also fast Easy Mode. Ich glaub, dass ich net einmal unter 100 Schultel mach, kann das sein? Drüber geschossen. Irgendein Noob. Ja, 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 wir laufen da grantig umeinander. Shit was intense. Just no, Alter. This guy looks grantig. Ja, das war jetzt ein bissel Easy Mode. Sin wir uns ehrlich, ich bin ja nur umeinander gelaufen und hab irgendeinen Scheiß gemacht. Nimm die Sphäre des Vaters. Er wird Erdek vor den Dämonen retten. Zum Wohle der Menschheit. Tu es jetzt. Dies ist die Sphäre des Vaters. Sie wird mich erretten. Ich nemm die Nummer 3. Du spürst, dass du jetzt bereit bist. Dafür. Das ist die Sphäre des dunklen Fürsten. Wenn Sie das tun, wird er Fleisch und Blut. Ich liebe dieses Spiel. Aa wenn der letzte Ding do, des war schun gange, do hätt ich mich jetzt aa net lang umenanner anfucken lassen, des is schun in Ordnung, des Spiel darf gern schwierig sei. Awwer es dauert so lang. Es dauert so lang, erscht widder des erschte Aug, dann des zwette Aug, bis du widder bei dene zwo bist. Des, ja, was? Eins von sieben. Erkundung. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ja, des mach ich in Ruh, privat, wenn ich's vielleicht nochmol spiel. Wahrscheinlich net. Keine Ahnung, ich bin immer noch am Path of Exile suchten. Entschuldigung. Zweite Mission kriegt von mir diesen hier. So, wer hat schun gespielt? Was, is die dritte Mission nochmol so lang und dann kommt der Endboss oder is es nur noch der Endboss? Oder ich bin zu langsam, des kann natürlich aa sei. Wobei recht viel mehr net drin is, annere Waffen machen aa net mehr Schaden. Geht bei dene Augen, do hätt ich ja früher drauf kommen können, geht bei dene Augen die BFG? Die hab ich, glaab ich, zwomol in die Rüstung einlassen, awwer is egal. Doom 30, Birger 1. Gute Nacht, Herr Masia. Des mache mer heit noch fertig. Ich mach heit nix mehr fertig, Alter. Du weißt, die Metten is saulaut grad. Des is in Ordnung. Metten! Jetzt kannst awwer aa mol anfangen. Escape, speichern und beenden. Ich wollt vor fast einer Stund aufs Klo. Ja, ich such glei in die Hosen, ich sag's dir, wie's is. Ich such glei in die Hosen, ich sag das, wie's is. Jetzt is Ruh. Haben wir schon wieder überzogen mit Pflack. Was haben wir da? Neue Gegenstände. Ingmor-Heiligtum. Anpassen können wir uns schon wieder. Schau hie. Slayer anpassen. Ich hab nix zum Anpassen. Was können wir da? Ah, wir können unser Höllentor anpassen. Kultist. Was haben wir da? Spray. Was kann man da machen? Also kann man Shotgun-Skins und so einen Scheiß machen. Ja, who the fuck needs Shotgun-Skins, ey? Puh. Puh. Leit, da muss ich jetzt ein bissel leiser machen. Moment. Dann werden wir das Schlusswort einleiten. Moment. So, Grafikkarten wieder runnerwursteln, weil sonst flippt die total aus. Wieso kann ich da nicht mehr, wieso geht denn das nicht mehr? Gut dann. Puh, this shooter is intense. I fucking love it. Ja, es ist nach wie vor, er ist bredelhart, leck mich am Sack. Am Anfang war ein bissel so, weiß auch nicht, geht so dahin. Und auf einmal fickt er die halt so dermaßen. dass nur noch schön wird. Als der für euch. Is geil. Is geil, macht wirklich Spaß. Ich bin mir aber nicht so hundertprozentig sicher, ob euch das so viel Spaß beim Zuschauen macht. Aber es sind permanent die ganze Zeit 800 Leute da gewesen. Das ist bei Doom für mein Niveau mehr als genug. Passt auf alle Fälle. Doom ist halt Doom, wie der Tom Whisky schreibt. Oh, Kreuzweh, Alter. Oh. Muss man halt mögen. Es ist pure Gameplay, aber mittlerweile ist unsere Community ja so weit fortgeschritten, dass pure Gameplay wirklich in Ordnung ist und es gibt da ein paar Leute, denen ist scheißegal, was ich tue. Und das Spiel ist einfach geil. Also das Spiel ist einfach geil. Ich hoffe, dass das. Und jetzt stell dir vor, du spielst es auf schwer. Ja, ob das dann noch wirklich Spaß macht, weiß ich nicht. Ich spiel ja nicht auf leicht, gell? Also auf Mittel. Ich spiele hier auf Mittel, das ist auch in Ordnung, drunter, das lass ich mir nicht gefallen. Und auch ganz ehrlich, das mit der Rüstung jetzt war einfach zu easy. Das war wieder zu einfach. Ja, ein Ticken weniger Damage, Alter. Ein Ticken. Jetzt soll ich mich nicht mehr anstrengen brauchen. Bloß noch rundum, sammelt Muna, schießt auf Sauen, ja, passt schon, Alter. Doom mit VR war mal was, speib ich dir sofort her. Gibt's. Es gibt, glaub ich, Doom mit VR. Aber da kotz ich dich sofort an. Was, der Birger hat gespielt? Hab gedacht, der reactet schon auf jemanden. Ja, jetzt gibt's nur noch Reaction-Bullshit, ey. Domi, nein. Na ja, merci auch, aber nein jetzt. Schluss mit Donations. Herr Frick, 4,50, merci, hab ich übersehen. Herrn Reuter, hab ich den Reuter übersehen? Ich weiß nicht. Merci für deinen Zwickel, Alter. An Wolfecki Blasweger. Ich weiß nicht, was du mit 5 Euro und Blasweger sagen möchtest, aber Dankeschön. Und Eineox, grüß mal einen Anderl von mir, weiter so, mega Stream. Eineox, es tut mir so leid. Es tut mir so leid, wenn ich Leute übersehen hab. Dankeschön. Heute ist wieder mal ein bisschen zu krass eskaliert. Ja, das tut's am Mittwoch normal nicht. Da bin ich eigentlich so halbscharig zumindest drauf eingestellt, dass das am Montag passiert. Oder an Montagen passiert und nicht am Mittwoch. Mittlerweile ist eh Hopfen und Malz verloren. Ich weiß auch nicht. Der Herr Neumeier schreibt, war heut nicht eigentlich der Medium-Stream? Ja, hab mich kurzerhand umentschieden, weil ich mir noch ein bisschen Gameplay-Videos angeschaut hab. Erstens, der Medium ist komplett auf Englisch, nur mit deutschen Untertiteln. Zweitens, es ist ein Psycho-Horror im Third Person. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob's so gut für den Stream passt, wie mir ich das denk. Darum werden wir das nicht spielen. Ja. Maulwurfsuppe, geiler Stream, das mag ich hören, das geht ab wie Butter, 100-mal besser wie alles andere. Wenn's euch gefallen hat, der Rest, der noch da ist, Like nicht vergessen, Abo nicht vergessen, für die Twitch-Zwiller, für die Twitch-Zuschauer, fühlt euch geküsst. Scheiß auf ein Like. Und Philo, merci für dein Zwickel 29. Hau zurück. Kriegt so eine Böbi-Trete. Und ab in, weiß das eh. Der Mr. Lonely schreibt noch, der Medium ist easy, hab's schon gesehen, macht auf jeden Fall Spaß. Ja, es war, um Gottes Willen, es war nicht die Aussage, das Spiel ist schlecht. Ja? Aber ich glaub, dass es einfach für einen Stream einfach nicht passt. Ich weiß es nicht. Vielleicht schauen wir's uns einmal an. Es ist ja im Game Pass drin, wie ich heute vom Mike gelernt hab. Es tut mir so leid, Alter. Es tut mir so leid, ich hätt's auch gehabt. Ich hab das gesagt, ich hab schon im Warenkorb gehabt, genauso auf MMOGA wie du. Und dann hab ich mich kurzerhand umentschieden, ja, schau noch mal Gameplay an, weil ich mir nicht sicher bin und hab dann gesagt, nope. Naja. Jetzt hört's bitte mit der Donaterei auf. Bitte, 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 stop it now. Es ist gut jetzt. Devil, merci. Gut gespielt, erinnert mich ein bisschen an Serious Sam. Grüße aus Braunau, Grenze zu Bayern. Ich weiß, wo Braunau ist. Grüße zurück, Herr Devil, merci für deine 5,50. Ja, es erinnert ein bisschen an Serious Sam. Ah, also Serious Sam ist aber halt einfach 15 Jahre alt. Und ich sag's dir ganz ehrlich, wer wirklich gern Shooter spielt, Doom Eternal ist für mich nach wie vor der beste Singleplayer-Shooter seit ewig. Seit ewig. Na, immer noch. Den ersten Teil haben wir vor einem Jahr gespielt. War super geil, komplett unerwartet. Damals hab ich noch nicht gewusst, wie ihr mit Shooter im Allgemeinen umgeht, weil ich immer noch nach Story-Spiele und nach Spiele, wo ich halt Blödsinn treiben kann damit, gesucht hab. Und unerwarteterweise hat's euch taugt. Unerwarteterweise hab ich rausgefunden, Alter, das ist der geilste Shooter, den wo ich seit Ewigkeiten gespielt hab. Bombengeil. Darf ich eigentlich nur so da drüber schmatzen? Ohne dass es Werbung ist? Ich mach da keine Werbung, ich sag einfach nur, wie es ist. Aus Amen, was kann ich dafür, wenn der Shooter geil ist, den ich spiele? Lass mich in Ruhe. Übrigens haben Artikel 13 Diskussionen losgetreten. Hast du das mitgekriegt? Hat das irgendjemand mitgekriegt? Heute war Pressekonferenz, da ist, ich glaub, der hat sich so geschickt, dass er drüber redet, tritt jetzt dann in Kraft. Allen Ernstes. YouTube ist verantwortlich für die Copyright-Scheiße und muss sich Lizenzen kaufen. Da bin ich gespannt, was das wird, Alter. Also das wird wirklich spannend. Keine Ahnung. Alter, hast mittlerweile schon unter den Tisch gesucht? Ja, ich muss, was meinst du, ich tu die Babytröte drüber. Die Babytröte langt, Alter. Naja, schauen wir mal, wie sich diese Artikel 13 Scheiße dann letztendlich wirklich auswirkt. Ja, also sowas wie ein Upload-Filter, sowas unterstehen sie sich ja nicht zu erwähnen. Wir werden sehen, keine Ahnung. Also keine Ahnung. Es kann durchaus passieren, dass dann mein Kanal nimmer gibt, weil ich nicht behindert bin und mir für jedes Drecksbeutel und wegen jedem Drecksscheiß dann wirklich hart gefickt werden kann. Und da hab ich halt einfach kein Interesse dran. Was soll die Scheiße? Ja, das ist Lukas in a nutshell. Ja? Artikel 13, Freunde, den gibt's noch. Das ist genau, warum's funktioniert. Das ist schon wieder 2 Jahre her. Ja, es ist schon wieder 2 Jahre her, da wo der ganze Scheiß durchs Internet gegangen ist. Und dann ist er einfach unter den Teppich gekehrt worden und das war's. Ja, und jetzt ist's soweit, wo die Scheiße in Kraft tritt. Und nobody gives a fuck. Also, keine Ahnung, ich weiß auch nicht. Keine Ahnung, ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht so hundertprozentig genau, wie er genau ausschaut und so weiter. Der hat das halt vorgelesen. Die PK gibt's, also die Pressekonferenz von heute Nachmittag, die gibt's irgendwo mit Sicherheit online. Die schau ich mir jetzt aber mit Sicherheit nicht an, weil sonst kommt ARD und strikt mich aus dem Leben. Könnt's mal. Könnt ihr machen. Also ich muss mal, weil, ja. Und wenn's meinen YouTube-Account nimmer gibt, wie's der Alex grad schon schreibt, dann wirst du halt reiner Twitch-Streamer. Korrekt. Genau das wird passieren dann. Wobei Twitch nicht ausgenommen ist, es betrifft ja nicht bloß YouTube, sondern es betrifft halt auch Twitch. Nicht bloß YouTube und hochgeladene Videos, es betrifft ja alle, das ist ja das Lustige. Es betrifft WhatsApp, das betrifft Facebook, das betrifft YouTube, Instagram, alles. Fucking everything. Und da hat halt wieder mal keiner nachgedacht. Aber Hauptsache reinkrotzen in den Haufen, das passt schon. So, Leute, jetzt ist halb, jetzt haben wir's wirklich sauber zu lang überzogen. Schauen wir mal. Bumshof ist in Arbeit, Season 3 after the Lockdown, aber die wird wahrscheinlich noch ein bisschen dauern. Dann hab ich mit einem zweiten Video parallel heute angefangen. Wann das jemals fertig wird, weiß ich nicht. Vielleicht nächste Woche irgendwann. Schauen wir mal. Geschissen auf Videos, Alter, YouTube ist durchgespielt. Wir sehen uns spätestens am Montag, 20 Uhr im Stream. Was wir da tun, weiß ich noch nicht. Schaut nach Mimi Review aus, Teil 3. Kann aber auch irgendwas anderes sein. Schauen wir mal. Ich weiß es nicht. Freunde der Sonne, jetzt schleicht euch ins Bett. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen, vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations heute. Da waren wieder zwei, drei Leute dabei, die ein bisschen maßlos übertrieben haben. Ich kann auch bloß Merci sagen. Ich hoffe, ihr wisst, was jetzt. Von ganzem Herzen vielen, vielen lieben Dank. Dann an die ganzen neuen Mitglieder, die heute dazugekommen sind, waren auch wieder ein paar dabei. Vielen herzlichen Dank und welcome to the squad. Press F for Respect für die Moderatoren. Und vielen herzlichen Dank natürlich an alle alten Mitglieder, da wo teilweise schon Leute 2 Jahre dabei sind und 1 Jahr dabei sind und was weiß ich wie lang. Ihr seid lauter Verrückte. Vielen herzlichen Dank. As always, und jetzt wünsche ich euch eine gute Nacht, vorab ein schönes Wochenende. Wir sehen uns bei mir auf dem Discord-Server vielleicht, wer weiß, da bin ich eh immer so halbscharig da. Und bis spätestens Montag. Hauen Sie hinein. I love you. I kiss your Bandscheiben. Die zweite von unt. Wenn's pressiert, haut euch eine. Habe. Schleicht euch, gute Nacht.